Salam kopi wasihan, Om selamat sasarap sokoviai. Konsapatan tagazo sidiko sokoviai. Sa ino po ditit mangimot channel o YouTube ko. Biano kopi motoku city video ku. Kuran waza tuung pamusuvon supaya pasuwangan kaduruk ulong ko barui o tuung diko. Nah siti bahan-bahan dit gunaon ko nono it keso tulu do ges it koduvo botol lo ges lot botol lo ges ong obuli sediaon niko sit ongo duvo ataupun tolu botol dit ges ditopodok obuli gunaon niko ya ditino ot vaza dau menguhub di lot tuung doglodok tu ilo pemusuvon ong amu uhubon po diko lot tuung doglodok dit kagama diko agazo ot kemungkinan dau amu sumuvang isido sit saraldom doglodok diko tu iti pemusuvon amu ozia sido ong kakalpo kiawau vagui ot papan tu ong kiawau vagui papan kadang-kadang sid ongo 6 ataupun 8 bulan iloglodok diko dot nakapasang no diko sid govuton kakalpo amu osuvangan tu ilot papan diko amu po natagak it tawau dot vagu po papan. Nah itino ot rasya dau kuran waza supaya ilot pemusuvon kosuwang koduruk sirid tuung dit kagama diko mulong ko vagui nga osuwangan ni odot pemusuvon sid tongo sembulan ataupun sid tongo 3 bulan. Nah itino ot waza dau it gunaon ko supaya gelodok dit kagamaku it nakataan no osuwangan ko duruk uhubon ko do tapuy mo guna ko ditit ges it sederhana ko podok it dang botol diri buli dagangon niko sirid DIY ataupun sid survey CKS atau sambo-sambo na po it kaday hadwe ngawari pejual amui amahal banal waro dapat diko sirid ongo harga belas ringgit ombari 10 ringgit mengimot kaday it pejual lau yoko biasa terus madagang ko it terus tolu botol satu kali set it belas ringgit no sid DIY ataupun sirid CKS om survey ot pagadagangan ko to gumu dapat diko botol lo ges ong sorry. Nah ilo tulu do ges daw mengimot jenama om tempat panagangan niko waro it dapat diko sirid belas ringgit om paling mahal 20 lebih ringgit om 30 ringgit jadi no. So iti avantang dot gunaon niko dot menguhub doglodok niko sid saralom om sid saribaw doglodok tu itit ges do yaditi ruhay ot gunaon niko om sambo-sambo nga o sinang dot oviton niko yoko kubasan itit tulu do ges om itit tinan do ges pero ovit ko ong sumuvang ko sirid tagat dot pemusuvon ko tu podong ko mamarisa ko no dot ong golodok ong warot imot ko kilaw it golodok itam penusuwangan is sumuvang sid saralom golodok terus uhubon ko ditit ges nga apatay ilot kilaw om ilo golodok nga invaguvan wagu o tavaw daw idu no wagu na ilo tavaw dot wagu po apapan tu agazo kemungkinan gumu golodok ot kataan niko it wagu po warot kilaw sumuvang silo antawa dupot it tanid no yad ko soputan nga mibalay sid saralom yad ko tang kalamaay pokozok yad ko lipos surun nga waris sumuvang sid golodok diko so muntepat ko no ong mamorisa ko dot glodok di nakataan niko sid gawuton tu o ginisan no ot sumubang si glodok diko
Ang yoku kubasan memerisa ko dot gelodok iduon ko pala do tombol imatan ko ilot izon sit saralom muntupat ako kalu-kalu ong varot dupot dit menaw ko bisa sit saralom do gelodok ko. So iti guess amo polingan ko mongovit pamerisi ataupun pamatay ko dilo dupot terutama no ilo tongo surun ang kalamaay saputan ito nga podo sino sumubang sit saralom do gelodok ito ko. So itino kawazao uran supaya gelodok it kagama di ko pasuwangan koduruk tu idu ilo tavaw dot papan it wagui sit saralom do gelodok di ko. Yoku kubasan ong kagama ku ot gelodok umpugon ko palaid satu kali ako menguhub sit saralom do gelodok uhubon ko ko viay mangiduk latawaw sit saralom do gelodok sit saribaw do gelodok nga uhubon ko tujuan dot uhubon ko dot apoy yat kay naboros ko diri mangidu ako latawaw dot wagui ot papan tu kubasan ng yoko papan dit bolizon ko antad sirid hardware amu gamaon ko kondiri tu warot ulun dit sinson daw kondiri tu waro kaso kondiri waro kamahiran maninso mat kayo ko tu aso kamahiran ko so tampahon ko sirid kadai hardware it pajual do papan ita kulaid sukatan design do glodok ko si Joti sangkuro ko gumuo dit inamon ko irino ot ihabal ko si Joti dot odoon ko sid kadai hardware dino. So ang sid hardware amilan nito ko dot kadaan no papan sama ada aso tubat ataupun waro tubat ot noko dalin Joti sila papan na untuk mengelakkan supaya ilo pemusuhon amu sumubang si gelodok dito ko itino ot cara daw lebih avantang po ang agama na nikaw tuong nagulodok lebih wantang siramon nikaw vaig ataupun irandam po si vaig untuk mengidu dilo tavaw do tubat ang kiubat ilo papan tu ilo pamusuhon manaw ko o sensitif isido ang kasingud na tanid na tavaw si red papan tu kubasan iti pamusuhon iti miwalay sit saralom do kazu it pamusuhon dit oliar miwalay sit saralom do kazu antawa sombo na po it rinobuk no kazu at suwangon daw tu ti pamusuhon amu ozi sido ang kakalpo wagu at osingud daw ilapapan itino at cara kawazao ko at manataw mangidu dilat avaw silat saralom no gelodok sid papan khasnya silat papan at uhubon ko datapoy menggunakan litit gas di tenagang ko sa red DIY amu gumuot perluan niko duvon no o bahan daw yat kena boros kuri tulu do gas botol do gas so iti jimat kos niko nagangon niko kondiri gumuot kagunanon daw wakon iti naot kabasaw daw uhubon ko ilot sit saralom do gelodok ubon ko do gas ang mahuhub ko dilo gas kan sampai osorob dilo gelodok di ko tu iti gas sedia maklum to ko menal ko ologod ilo tapoy daw kadan no sarahakan ni ko menguhub sid tempat yang sama ilo gas tu ang hubon ni ko sila na po panguhuban ni ko para kemungkinan osorob ataupun miapoy ilog-lodok di ko na amu avantang kadang-kadang rumoy kaduruk ilog-lodok di ko timan po hubon di ko to kudik yat kilevaza ko ilo mengidu ilo tavaw ilo sit saralom do papan it kakalpo wagu jadi tinawat kawaza daw ang yoko kubasan hubon ko ilo papan sit saralom ang waro tongo tavu do kazu silo iduon ko la tavu do kazu dan ako kapit sit papan kikison ko polaid
Antawa terus uhubon niko nga buli. Biasa ong yoko warot tavu ila papan to ong kagumay ng tansid kilang mamudong niya ti kazo sumokot silad papan ong papan gumo tavu. Ila tavu ong imot ataupun ako wadot pamusuvon sid saralam naglodok dikaw asamungan daw imot daw da tavu amu ya sida sumuvang sid saralam naglodok dikaw. So lebih avantang iduon nikaw la tavu da papan sid saralam dot glodok dikaw menggunaon nikaw ulo kartas pasir ada boleh dagangon nikaw sid sambon po kada hardware nga baro DIY nga baro survey nga baro kartas pasir ti sarap guna at boleh kikison nikaw la tavu sid saralom dot papan sid saribaw papan nga boleh untuk menbantang po uhubon ako dikaw menggunakan litit gas yat kahit imot dikaw sitit video ko diti to ilog gas gazo at kagunanon daw namakon ko sambarangan gas silo takon na dikaw mentepat na manalong menggunakan diti gas to ang silap sikit alah subanal perisaon na dikaw latulog gas nakatandon manal silad inan dot botol lo gas to iti manal ko bahaya sa dikaw sa kovay menggunakan iti gas ang amu manal ko operisa dikaw sistem keselamatan menggunakan iti gas to ang silap sikit warot aliran nila gas dit nabubus ataupun amu nokonong da pamasangan nikaw para kemungkinan mungkubob ilat botol lo gas so iti gas hati-hati ko atagon no kamung nikaw manutud sid ang sampa to logo da mundapak yok gulo mangikot pengalaman ko mozo diti saralom mau guna ko din gas waro nakamung ko sirid sampa lot botol lo gas it kakalpo o gumotizon yo kung amno parisak benal tinutudan ko di sampa waro tongo 100 meter sit sawat tinimulu dir gas menundapak ologod benal mendapak mad kolulu no bom kang kumangyo ko so mentepat ko no menggunakan nilo gas hati-hati ko ang amu ilo ko menggunakan iti gas imatan niko suntuan sirid gogol baru suntuan daw silo kuran menggunakan iti gas entaw rumujuk ko sid ngo ilo it menggunakan iti gas kan no sambarangan ko menggunakan iti gas tu memang ko bahaya sistem keselamatan dito ko ang amu umbanganan manal dito ko kawasaho menggunakan iti gas so itino cara daw kuran waza supaya ilo pamusuvon sumuvang koduruk sid saralom naglodok ito ko ulong ko kakalpo wagu iti glodok ito ko kagama dito ko ilo papan nga kaano dito ko sid kilang ataupun tong irit ozi ataupun baro kamahiran maninso kon diri do papan sid govuton baro kaso kon diri na itino ot kawazaw daw rasya it banal ko agazo bahagi serit pemelihara dot laba ozi ataupun masisingilo mangazam menaud dot pemusuvon na itino ot kawazaw it paling o penting ong kakalpo bago ila papan nikaw supaya ila pemusuvon nga sumuvang koduruk sid saralom glodok nikaw tu idu ila tavaw kakalpo bago sid papan saralom na glodok na itino ot kawazaw daw manal ko ruhay itino jadi ti ubon ko sirid saralom sid saribaw do glodok iduon ko manal ko tavaw do papan ubon jadi ti untuk pengetahuan di Kosokoviai tit proses menguhub do glodok kan nabututudan tantu lo glodok baik kauhubon po buhubon ni kotokudik karena sampai sorob lo glodok to rumo ini no baik ko rugi ko magama baik kauhubon ni kotokudik sid saribaw sid saralom terutama na sidat saralom ong warot avaw da papan ong warot tavu
do papan nakasokot silod saralom do papan ilanot uhubon ataupun kikison pa diko menggunakan irit kertas pasir atau nununo po ruhay gunaon niko para sa diko alat diko nunu nga buli siramon niko waig nga buli ataupun irandam pelagolodok nga buli kakat polay dan no rumandam sid waig lagolodok tu kumambang da papan misti ko karandam niko patuhon niko kaduruk ang ako amo kapinsan ako parandam lagolodok inoy nga uhubon ko menggunakan ditiges tu itino at paling ruhay ko magama pidu ilatawaw lagolodok itkakal pavago papan na itino at cara daw waza kuran menguboku uhubon ko yaditi caralom sid soribaw tit proses do menguhub untuk pengetahuan di kosokoviay kon ko insan no at menguhub ko di nagolodok mulong ko kataan no di ko sid gawuton lagolodok ang mamarisa ko dalam sembulan insan ataupun sembulan induvo do proses menguhub sid saralom nagolodok misti ulangon wago di ko wazon wago di ko ti cara menguhub yaditi supaya ilagolodok di ko invaguvan wago latawaw sid saralom. So kadang-kadang ang kataan ni Kausid Gawuton ang ampo suvangan wala kemungkinan kakalpo ampo nidu itawaw da papan. Jadi iti cara kawazaw yaditi ulangon wago diko uhubon wago no. Kadang-kadang si saralem no golodok di kaulo mat kay boros kuri warot dupot di sumuwang yat ko lipos pokozok surun seputan nununo po it ginis dupot dit mipalay sirit saralem no golodok uhubon wago diko idwon niko uhubon sit saralom sit sariba mulong ko nakataan no diko golodok ti proses diti kan napolingan niko supaya golodok niko mungkin idula tawaw daw mungkin agazo kemungkinan masuwangan ko duruk tu kadang-kadang ilo pamusubon sid ongo musim na mananga daw antara bulan 2, bulan 1, bulan 3, sid bulan 5, bulan 6 musim ya sido mogihim do walay do baru ilo kabarasan ko ya dilo mogihim do walay do baru kangku tu sid ongo bulan 11, bulan 12 ilo adsano letang anak do pamusubon jadi masano ilo mogihim ya sido walay baru ang baru not queen atau ratu baru daw itong ang anak ng atsa miduvo antat silad balay daw to nga holdian no ko gumu amoy avantang si saralom na golodok kadang-kadang ang holdian ko gumu asampit ilo pamusuvon si saralom na golodok maliw yo si dovaguno so ang warot golodok sid ang toning dirit baronizanan dai golodok dikaw lebih avantang yat ko inipimot ko sid video ko nakatalib diri sid saralom na YouTube ko boleh matan ni kauwag no kuran baza kawazao tot pataan ko golodok waro nipimot ko siri matan ni kau siri channel na YouTube ko tu yo ko ang pataan ko golodok kadang-kadang ang warot izon ride golodok sid toningan ko magu golodok dit wagui warot duvo tolu ataupun sampai apat o itoning ko silo nga osuvangan ko duruk kada no humongkob ko memang ko osuvangan tu waro laid ot indung di ko silo pamusuvon sid saralom na golodok it nakataan no di ko laid ataupun ang aso po pamusuvon sid kawasan dilo ang musim na moghim walay baru otong pamusuvon ang katalib silo kabaza silo secara tidak langsung imot tau ilogolodok sumuvang niya silo so iti proses panal ko punting proses uhubon nikaw iti golodok menggunakan iti gas sid saralom sid saribaw tu ong kawaza ilat pamusuvon silot golodok nikaw it kangotaan diri it kakal povago yat kiti terus sumuvang niya sid saralom golodok
Nah itino ot kepentingan daw kuran kawazaw di toko uhubon di toko lesit saraldom golodok sid saribaw do golodok menggunakan litiges. Susah ko mga dapat litiges aso budget diko ataupun sidiko no osodu mantat sidit pojuval tongo gas atau lo tulu gas so don tat sid hardware so don tau sid kadai tu sedia maklum ang kawasan Sabaite memang waro sid kawasan pedalaman. Nah sid kawasan pedalaman itu memang gumo pemusuhan sidiko so susah ko mga dapat iti gas newspaper nga boleh gunaon niko newspaper lo tutudan niko sid saralom na golodok tu newspaper itu duro kom opisok ya sido amu sampai sorob lo golodok niko ay ko uhub daw sid saralom newspaper nga boleh gunaon niko untuk menguhub sid saralom na golodok sid saribaw ang mengikut naman nga tagal na uhub na niko sid saralom paling nga penting ang yoko kuwasan sid saribaw nga uhubon kui tu mengiduk udah tawau udah papan alang pas idu udah tawau papan ong ubon niko sid saralom sid saribaw udah golodok itit proses menguhub yat kaimot niko sid channel YouTube ku itis dan video ku menal ko ruhayo kawazaw diko imot niko lo ubon ku sid saralom sid saribaw udah golodok ku namun tepat kono mau guna ko ditiges to sensitive datapoy daw nakalaso ang konong sidlongon niko miguli datapoy daw anong nilapantulan ng tansidad golodok nga bahayay asora batong hulu dati hulu tong ang sambakon niko hulu daw ang longon ang tobok to akang iti para pangjasan nilo tulu do gesilo iti tagal tagalong menggunakan ng matches secara otomatik para nalad matches daw secara rom pisakon na padi ko medyason nilo pangagazo tapoy ang pamodok tapoy terus kiapoy ya sido so itino golodok it nang uhub ko imat ko siti o gumu at uhubon ko iti para hopod o monom it napangaku golodok siti iti kagama ko dit minggu nakatalib nakalpo pagul papan tu iyo ko memang langkas ko magama tu nubasan ko no don design ko diri no sampai ko pata ko po sukatan papan it perluon ko sangkuro sid kadai hardware ipojual papan yo ti konduri ot memunung pudung di papan ang baro size amo kangam baru pudungon ko tu kadang-kadang baru size amo kangam silapan na hardware memudung dana ot pudungon ko menggunakan dilot pemudung ko kazu menggunakan elektrik diri ilo mesti wajib para diko drill nga mesti wajib drill penguluvang ito podok diri penguluvang dot paku screw penguluvang dot papan size 9 mm penguluvang untuk radan dot paku ataupun screw size 0.8 mm no wajib para diko tu gumay ti golodok ti kadang-kadang kodo terpaksa duvangan pa diko laid menggunakan ilo 0.8 mm pakuan ko diko nga amu apa ba kilo golodok diko yung kubasan rilon ko ang kodo ulo papan ng amu o kodo ulo papan terus ilantak diko paku nga asay masala nga kubasan memilih o kukazu itong kodo tu ilo atahan kodong ko kilugu ilo kazu ang uhub diko terus osubangan na pumusuban tu ilo tabaw daw idu kodurok ilo kilugu kazu paling awantang no at gamaon dito ko golodok na sadia maklum ko ang kilugu kazu memang ko kodo memang ko avagat ang agazo golodok ang amu ahakang nati tulun orukong-rukong ano nati kakakat iso golodok avagat tuma ang iyo ko ma umasamasano ko no mga kat iti golodok sumubang sid gawuton to kon ko ngosomok at katanan ko parito sodu
ngakat ko ti glodok sumubang sa gabuton sangat mencabar yung kong diri ang purimanan ko ang iso duvo no ipasang nito ko mungkin ang parasaan manal nga ong sirit ong hopod kinapadan no at ipasang nito ko sin gabuton papurimanan no manal ito ko kawagato glodok ko pagoso dito ko imot no manal dito ko. So ang mamili ko do papan atagal ako daw nga buli itong gaano papan nga quality daw ilo paduro ko rumungoy la papan ang amo jaga banal ito ko terutama ozopos baik do daron sa pagila ang yoku ang pataan ko no glodok si gabuton misti ko tapan ko do jing ang gumo at kapentingan no kuro to tapan ko jing kaya so supaya amu rumabok kadurok ilagolodok ito ko ang sidangan ataupun odorunan terutama na ozopos darun lepapan kumambang ataupun rumabok sid ko duvo no odorunan amu ko sobot sid saralom golodok ilo vaik do darun tuti pemusuhan ang odorunan mogidu ya sido amu selesai sido ang ozopos ilo tampat tau misti ko sentiasa otu sid saralom no golodok ito ko ilano at nakuro to mamakayo ko jing tapan ko do jing datong glodok it no kataan ko gabuton tu dohon do glodok it no kataan ko 100% memang waro jing ko viay kecuali otilib do barat to wari otilib barat na idu ilat jing antat si glodok ozopos ni do glodok na ilano korungasan na ko durok ataupun ang haba ilat tiang ko haba tiang 100 itan na ilo glodok ilo pemusuhan nga mo gidu to atantag lo binalay daw ang ozopos nila si saradam na glodok mo gidu ya sido na itino at kawazao ko manguhob dito glodok ko menggunakan gas dito sederhana na imot di ko kurano ko manguhob dilo na ako ruhayo fasa daw menggunakan itu dulu guys ya ditino at kawasaw daw imot di ko ilo muna ko sinang ako manguhub iti proses manguhub do glodok imot di ko ilo vaza ko dilo uhubon si saradam no glodok paling utamaon niko sid saradam na glodok dot uhubon niko banal yad ko it naboros ko diri sitit video ko ong warot avu do papan it nakasokot sulad papan terutama sulad saradam do papan iduon ko diko uvugan do vaig antawa busukon niko mo guna dot kertas pasir it boleh dagangan di kau sit kadai-kadai hardware atau sambon apa itu samok di kau asal kertas pasir siramon di kau baik ataupun rendam sit baik ya itu ilat avok sit seralom nah itu no kalau saudara kurang menghubungku ditit glodok sampai sit inan sit seralom sit seribau milot tombol na glodok nga hubon ko imot di ko ilo tit proses manghub do glodok manal ko ruhay imot di ko ilo waza ko may ko mga guna ko dilo gas mini gas ito podok diri mula tulo do gas nakatagon na di ko kangko ang mga guna ko dilo gas na ko tempat ko na manal to alaswil lo tapoy daw nga o boleh jason sid opodok sampai sid agaze yo sido tepat na manal ang mga vid ko dilo gas imatan pabanal nakasambong ang tawa ang nakasambong banal to ilo tumupus ilo tulod aw ilo ang am kopihot banal sid inan ang ubasan ko barot hiza dot olingan ko alasu ilo tulod og gas o covidan ko alanak ko tongo nongon ko
Nah, ilan oras ko daw mau guna di gas. Mesti ko benar-benar kemuntepat ko acarmat ko. Ambil tulog gas nga mesti sid ko dudukan it benar-benar ko konong silad kasukan na patugubangon sid ang inanto ko antawa sid ulun. To ilo logod kung lumabus ilo gas daw ilo wartapoy. Imot di ko ilo. Ya di na vaza ko manguhub. Anong sid inan, sid obik, sid ulo, sid saraldom, nagulodok. Uhub ko sa koviyay. Iti na proses it oporlo posisingilaan bahagi ko it masising umasogi mangazam ataupun menaud ditit pemusuvon amulaan barot rezeki ataupun rezeki masing-masing kataguvang ko city anuwan ni ko itit manaud ataupun mangazam na pemusuvon sebagai sumber pendapatan utama di ko sampai komersial di ko sid saraldom dot negara ataupun sid luar negara tu sitid pemagunaan o kurang-kurang pedati manangazam ataupun manaud iti pemusuvon it mana-mana ko berminat di komersial sampai sid luar negara. So baru waza di ko baru ginavo di ko amu mustahil acapai it cita-cita amat lamat di ko sirid mangazam manaud de pemusuvon sampai menuvon ni ko sebagai ekonomi utama sampai sid pasaran komersial dalam dan luar negara. Nah, menjadi iti perusahaan ni ko sebagai penternak ataupun menaud dot pemusuvon. Nah, ilano sedikit sebanyak pengalaman pemrasia kuran oku mengodim di pemusuvon mulong ko baru ot kelodok ko nga kataan ko po sid ongo 2 bulan 3 bulan na suwangan no do tinwo do pemusuvon na untuk pengetahuan ni ko sa koviyay proses pataan di tigolondok izaon ni ko di benar-benar ko manangadaw irit kia daw ataupun sid ongo bulan 12 ujung bulan 12 sila bulan 1 sid bulan 2 bulan 6 ataupun sid ongo bulan 11 ya dilo boleh ko papasang nagolodok ataupun mengikut dit masa di ko ong yoko tu o kurang-kurang masa ko ong waratagama ko golodok menikit bulan papasang ko tu yoko bagaimana okon ko sepenuh masa ko dalam perusahaan menaud ditit pemusuvon ko ditit pemusuvon ko diti sirid matunggung kudat kampung sinusukan kon ko sitio ko mintoron sepenuhnya yoko kumaraja ko sirid kota Kinabalu sebagai pendapatan sampingan ko ataupun minat ko menaud diti pemusuvon tu antat tepedok aku po mawazo aku di arwa tapaku impaan kuno kuran vaza jalo menaud ditit pemusuvon kuran vaza magamana golodok papasang tempat-tempat dit sesuai papasangan do golodok itino teknik dinawaris ko sid molohing ko kuran vaza ilo pemusuvon sumuwang sid golodok ito ko mulong ko ilo tongo papan kakal po vagu. Nah itino teknik dit arwa do molohing ko uhubon daw do tapuy ong igulu-gulu po to gas mini gas iti asa po ti juval sid pasaran mo guna it molohing ko do ongo roun papa do nizo yuhub sid saraldom tu kurang-kurang po ang gulu gas kon ko kurang nga asa po nako ranzat sirit tong kadai nga kurang ang gulu. So secara sederhana yoti dalam perusahaan ditit
mangazam ataupun manaud da pamusuvon na ilono o nimpaan kontat po di gulu tongo rasya tongo teknik ukuran waza manaud da pamusuvon sedikit sebanyak warat ilmu no katurun sidahon. So biano papimoto ko si channel YouTube ko kuran waza kuran supaya ikaw maju kau terus ke hadapan waro ginavo di kau mangazam ataupun manaud da pamusuvon. Nah itino cara-cara teknik-teknik si channel YouTube ko dot ipimot ko di kau kadan no polingan di kau subscribe like warat duaton di kau yopong di kau sila ruangan komen ko waro karetan ko ambaton ko toriso-riso ilo dolo di kau ambaton ko nununo po at penghitungan itung di kau yundolo di kau silo ambaton ti ko skovyay ang dapat ko mga jawaban ko mga mo dapat ko mga jawab amanilan mo tuilo pengalaman masing-masing ang para tong secret ataupun itong mendalam ang oralrom o inwog hobo di kau iboros ko yundolo di kau sidohon ang amo jawaban ko makimaap na po sa ko na timan ko mangambat ang warot komen ataupun ang makitunda ko dohon sirid proses mga gama do golodok sampai sidpataan sampai sirid manganu do paha ilo ang gulasid saralom do golodok ang izanan no tinuod do pamusuvon kuran supaya mengelak di ko ilo tong pamangsa mangasaw dila pamusuvon kuran vaza daw mangatasi yung dalaw ko kovyay boroson ko kovyay sa channel YouTube ko ang waro na masak ko bago na magama to madke na boros ko diri iti pamusuvon ko o kon ko sa panumasa o kusino o kon ko subab ko siti kon ko subab ko sa kabun do pamusuvon ko noy nga yoko siril ko ta kinabalo ko mintoron umanadyaw ko ang warot masako magkodimot magkandaha ditit kabun ko sityo kuno menjadi ang sitit kabun da pamusuvon ko ti sirit kampung sinusukan matunggong kudat line telepon nga amo awantang manaw ong sityo kud kampung sinusukan jarang ako dot online mangimot tong WhatsApp, internet, Facebook ataupun YouTube to lain ko mawantang. Message biasa po nga apagon sumubang ang sitid kampung ko. So makimap sila ko ang alambat ko mga jawab dilo tong komen-komen ko ang warot iduat di ko sidohon pasal ko itit manaud da pamusuvon. So iti sedikit sa banyak info ataupun pagkonsian ko si ko kanangan ko itit manaud da pamusuvon proses ang apong kuno mga gama dot golodok na itino proses perlu at sususan ni ko ataupun perlu at gamaon ni ko untuk mengilakkan ila pamusuvon amu sumubang ataupun amu sumiti sidod golodok ni ko magimi sidod walay tanid ko sid golodok tu ilo tavaw da papan si caralam na golodok kakalpo kiavaw at vago pa papan ilo pamusuvon o sensitive isido ang kosingud dilo tango avaw da papan it kakalpo vago terutama ang it bolizon niko madkodohon to bolizon ko sirid kadai hadwe papan kakalpo ilo tango papan ko ng vodung tuilan ko ang sid hadwe kadang-kadang warat ubat o iraldiw yote silad papan untuk mengelakkan itong usus mga lubang di kazu antawa nununo po sumilad kazu mga rungay di kazu menjadi ubatan yote ilalin yote silad kazu untuk mengelakkan ilo tong dupot mga saw di kazu so ilo pamusuvon ang singod daw ilo tong tubat nakaraldiw silad papan antawa ilo papan kakalpo vago o vodung lo kazu amu ya sida sumuvang
minsomok nga amo sumubang dap amo ilo pamusuan amo sumubang sila duvang dit nagama dito ko to ovodong lakazo ataupun warat awaw to bat silo. So salah satu cara teknik daw untuk mengidu toko ilo tongo awaw dit amo avantang silat kazu ataupun it kakal pavagu ngorasun it noko kuwasalat kazu noko sokot uhubon dito ko menggunakan gas gulu sebelum petit baru gas mau guna aku do newspaper nggak boleh mau karata silo tuh tuh dan toko sinceraldom dau orwa ya sudah misok amo sampai osoro belgelodok untuk uhubon poswatan diko uhubon ngaran kan sampai osoro belgelodok so imot iko lawaza ko dilo uhubon ko kanan sampai sikit ilapapahan ang menguhub ko to asa na guna kon nakaglodok dati ang sikit at papan lapapan nga muna tahan imot ikaw labay ko uhubon ko datapoy di ya di lawaza daw to pubasan iti ang kapong ko na mga gaman daw glodok iti na proses dit paling keso o panuvon ko imot ikaw ilo sit saralom uhubon ko kaviyay mangidu ko latong awaw dapapan iti proses paling utama paling perlu dot susuzan nikaw unuvon nikaw to mat kina boros kuri ila pamusuon o sensitive ang kakalpo vagu ila papan nikaw amu yosido sumubang alaid idu na dilat awaw sit saralom no glodok sumubang og yosido sit glodok nikaw no koti mo kuno gulu amu alazan kutit proses manguhub sit saralom sirid sorry baw no glodok alaid sumubang og ilot pamusuvon sit saralom no glodok ko waran no sampai taon biligili o glodok nga amo subangon jadi itino proses it paling penting it misti ilan nikaw misti gamaon nikaw o kaso ginavo nikaw sid manawd dot pamusuvon terutama it mga gama no glodok ataupun unuvon nikaw ti glodok sebagai sumber pendapatan sumber ekonomi nikaw secara besar-besaran kano alazan iti proses iti proses benal ko avantang imatan nikaw susuzan nikaw supaya itong glodok nikaw it no kataan no oruhay ang masuvangan no vaguno imat nikaw lo kuran wazaku manguhub bila glodok ko sid saralom sid soribaw uhub ko kaviyay iti proses menguhub not glodok iti kon ko insan no ulong ko nakataan no diko iti glodok ang asa po suvang iti proses menguhub do glodok mistiko langon niko vaguno asa masalah sid ang sambulan induho ya din menguhub nga buli sirid ang sambulan insan tapon sintang ko do bulan insan isti ko ubon niko nang yo ko to asa masa ko tanto manguhub diti glodok ataupun mga jaga diti tong glodok ko to mad ka inumoros kuri yo ko maraja ay kasampingan ko iti glodok makimap si diko sa kaviyay to yo ko nga aso at masak benal mga ambat sid ang komen niko to yo ko nga baro karaja ko maraja ko kondiri maraja siri company amo kasesuai ataupun amo gumo at masako mangambat nila tongo komen niko mulong ko ya dino ang baro koreatan ko mangambat as masalah ambaton tiko ko viyay ang waradwaton niko sidohon nantawan ako komen ko gulyon ko bago na mangimot na itino proses it manguhub ako glodok imot tiko ilo glodok dit tanggam ako glodok dit no pangono uhubon ko po Light City sebelum po papasang ako dilo tong glodok
sid gawuton. Jadi lo papasang ko glodok nga waro nakadalin ko sa channel o YouTube ko video daw. O buli imatan ni ko kuran papasang ako glodok tiang no glodok sid gawuton itong lokasi sombo ito sesuai suhu dito sesuai bahagi ko mga zam na pamusuvon paling sesuai mad kay na boroskuri suhu lebih kurang 26 derajat Celcius sumiri sirid 30 derajat Celcius ya dino ila paling sesuai untuk menternak lebah sumber pengairan ataupun waig sidat lokasi di kono mistiko baro sekurang-kurangnya baro bawang aso bawang magama ataupun memuldi kau itu pengizanan do waig untuk inuman di tongo pemusuvon gaman di ko tongo podok-podok ataupun baro dagangan sit sopiri ang mo sila poko di foiten di ko ataupun glodok tambingan di ko do waig sila untuk do glodok nga amo susah ko minsomok ataupun magihim lokasi ito samok do bawang bahagi ko kabun dot pemusuvon niko iti pemusuvon sedikit info sidiko iti pemusuvon ozi yosido sirid baratongo kazu dit ogumu ot busak daw yad ko ongo mangga yad ko ongo mampalam kawani yad ko ongo durian yad ko ongo dalay paray yad ko ongo bambangan kino yad ko ongo nizo yad ko ongo jagus nununo po itongo kawaan it ogumo busak daw o sesuai kau menternak ataupun mangazam na pamusuvon sitid kawasan daw lebih-lebih po ang sitid kawasan diti suhu daw antara sirid 26 derajat Celcius sirid 30 derajat Celcius IT sesuai kawasan dito sesuai habitat untuk mangazam ko da pamusuvon so isa-isay na po agazo ginawa daw ataupun warot berminat sirid mangazam da pamusuvon jadi zon itit mangazam da pamusuvon sebagai sumber ekonomi utama perlu kau mengkaji kawasan-kawasan tapak pilihan ni kau sebagai kabun dan lapa di kau sitid saba kagumay na sesuai timotku tu kakal po ngopanggol gabuton kakal po bawang silo city atau gumawa bawang jadi matanku memang sesuai jadi antad sili tako kondiri kung agazo ginawa dito ko mangazam ditit pamusuvon menaud di pamusuvon jadi zona sebagai sumber ekonomi utama amantang kung masisingil ko imatan ko to channel ko to city agumo info it nakatudok ko antad no sirid mamaal do glodok mamaal do tiang do glodok sampai si proses kurang teknik daw supaya glodok di kaulah suvangan na pamusuvon idalin ko bago city video ko rumikot pamangsa di pamusuvon samungan ko saraldom manaud ko da pamusuvon memang war pamangsa daw ilo masal war pamangsa da pamusuvon amo laid si glodok di ko mogido mogim no bago yosido walay vokon city video ko pimoto ko di ko papilo ko di ko kuran vaza supaya ilo glodok ataupun ang pamusuvon di ko ilo oduruk gumumu ataupun oduruk ogumu at asuvangan o glodok di ko waro teknik-teknik waro vaza-vaza daw silo kano palingan ni ko like subscribe iti channel YouTube ko to city papimoto ko papilo ko ikongsi ko sa koviay it ilmu antad sirid nimot ko nimpaan ko antad di gulo sampai di dino timot ko si diko supaya iko nga aso masalah di ko saraldom ko manaud dino pamusuvon nilaan no laid di ko kurang cara mengatasi ang waro masalah ataupun ang waro kaduatan ni ko amo ilan ni ko imot di ko kavyay sa channel ko menjadi saya na po ozi sirit mangazam da pamusuvon nakatudok ko city nakaboros ko sitit channel ataupun sitit video ko
awantang do vazon niko awantang do pasisingilaan niko tu ilo sedikit sebanyak o boleh mendorong niko sirid mengazam ataupun menaud ko do pemusuvon imot niko ti proses gamaon ko di dino proses menguhub aku dilot seraldom no gelodok seraldom no gelodok omsid soribau do gelodok ubon ko pelait do tapui mengguna ko di gas supaya ilo pemusuvon antawa tinwo pemusuvon dit mogihim do gelodok baru ataupun walay baru daw ong imot daw ti iti gelodok it nakataan kuno sit kubuton suwangon daw keduruk tu iti gelodok asuna tavaw papan it kakalpo vagu tumat kena boros ku diri ong kakalpo vagu at papan alait suwangon ogi do pemusuvon nah siti sedikit sebanyak itino teknik ataupun rahasia itagazo supaya gelodok diko inagama diko no terutama it kakalpo wago papan suwangon keduruk do pemusuvon nah itino proses dit oporlu do vazon niko oporlu dot imatan niko ang varo keduatan niko sidohon yopung diko sildot ruangan dokumen ku nga idilaan ko mangambat si diko ang para no koretan ko imot ko komen niko ambaton ko imot diko lo kuran baza ko munguhub sit soralom no glodok sit soribaw no glodok ubon ko sa kovyay yat koy no boros ko diri patipat it opongo ko glodok ti proses munguhub do glodok wajib dot anuvon ko wajib do gamaon ko to mangidu ako lat avaw do papan it amo avantang sa charalom do pampan tu ilano amu ikozi dot pemusuvon malay dam sumvang yosido sirid golodok ang amu atataw latavaw amo avantang sa charalom do golodok datango tavu do papan no kosokot si charalom do papan idwon niko si soribaw nga idwon ni ilo nga amu ko zian do pemusuvon to yat ko ilan ko ti pemusuvon ang mizon sit golodok iginit daw do walay daw amu oziya sidong waro gangguan sit saraldom at maga may sidong walay terutama it ogumo tavu sit saraldom do golodok diko so proses mangidu do tavu sama ada vugan niko do vaig ataupun mau guna ko do ti gas nga paling avantang mau guna ko do gas to kovyay it ongo amo avantang si charalom o sorob ataupun atataw daw ataupun uhubon palaid dikaw lagolodok susyan og dikaw ataupun susyan palaid dikaw lagolodok uhubon lagi iti proses menguhub wajib onuvon nikaw wajib gamaon nikaw ang kapangako do golodok uhubon pa dikaw lagolodok tino gamaon ko iti proses menguhub do golodok sebenarnya ang amo nuvon niko obuli nga alaid ang masuwangan o gilogolodok niko para tango wilunanan tinaunan natin amo na bang tinaunan alaid dati to to idu kaduruk kilot apaw daw ilang alaid no to ang dohon no tango golodok ang imot diko video ko nakatalibiri kuran bazaku papasang na golodok kuran baza ko manganu gula dot pemusuvon antad sin golodok manganu dot ang paha daw imot diko golodok setiap ipat-ipat di golodok ko para natapan ko dot jing tapan ko dot jing supaya amu parobuk ko duruk ilo golodok ko amu rumabuk ko duruk ilo golodok ko so proses ditit anuvon ko diti no kongsi ko bias di channel la YouTube ko imatan ni ko ang warot masa di ko imatan ni ko video ko nakatalip warot ang kodwatan ni ko sidohon yapong ni ko si ruangan dokumen nga buli kabasaya gaman ko para masako ang baton ko ikaw kuran baza kuran cara mengatasi itong pamangsa do pemusuvon kuran baza di
o gumu at pamusubon sumubang sirit golodok liko kuran baza gumu mo kodurok ila pamusubon liko kuran baza maninong ila pamusubon baro o gumu cara daw ilo nga amo na sampatan ko pokongsi si Diko City sitaw dita daw ang kagama ko na video daw kongse ko si Diko sa kavyay pimot ko Diko ipilo ko sa masalah ilo kawasai so mga duat ko isi dohon ang warat koduatan Diko amu ilan Diko amu afaham Diko sa channel ko mga duat ko sitongo kinarangan ko sa kavyay dit pangimot iti channel YouTube ko makimapo ko to sit bahasa dot ibunda ko iti dolo ko bahasa rungus at iboros ko si Diko kon ko sit bahasa Melayu ataupun orang putih nga sirit bahasa dot rungus para dati amo karahati mamoros da mamagun makimap si Diko sa kavyay nga obuli at popung ko ruangan komen popung ko sila ruangan komen ko nuno pasang bahasa ambaton ko ang ilaan ko mangambat am na pailan ko aduaton Diko na city ang yanan no to sinang no di hujung jari kay pangaritan na malayong di no to ang IT nga ang changge no tudukon na pa Diko sila gogol sombo at bahasa at kinginan Diko waro silo so sinang ako dati mangambat Diko actually sirit bahasa Diko itong random dati amuilan ko na dapat berusaha ko mangambat ang barot kuduatan ko si dohon jadi city video ko biano patalaso ko city Rasya Tagazo Kuran Waza nilagolodok Diko ikakalpo vago sebelum pataan ko ang kataan Diko nga suwangan ko durok itino Rasya Tagazo ire perlu onovon Diko perlu suntuan Diko supaya golodok Diko suwangan ko durok na pamusuvon itino kawazao daw itino cara-cara daw wazon ko itudok ko Diko sa channel ko imot Diko lokuran wazaku nagungon na natiri nakundalaw ko city nako amit ko si Diko kuran kawazao ko manguhop kuran kawazao ko supaya tinong la pamuson ko durok sumuvang sitong golodok ito kangotaan ko jad ko video ko nakatalib diri proses pemasangan detiang pemilihan tapak pemasangan golodok para nakuboros ko siri sedikit sebanyak info it avantang jadi ang narazan Diko mengimot o perlu dat imatan Diko vaguno supaya o complete ilo pengetahuan Diko pasal ko itit mga zam na pamusuvon o magumpot ang sumbor vokon dati sirit Google ang imatan Diko imatan ni Diko siri kuran kawazao manaud na pamusuvon kuran kawazao Diko suntuan kavyay gumusilo tidahon tibay ko sedikit sebanyak menambah ilmu pengetahuan Diko secara amali imot Diko City 3 maon ko kuran aku waza mangga ada golodok matiang golodok memilih aku tapak dot tongo golodokku nakatarangku sedikit sebanyak si Diko kawasan-kawasan dito sesuai dot menaud do golodok menaud do pamusuvon sumubang sa golodok Diko manataw sitaw dita daw barat angan-angan ataupun ozi agazo ginawa Diko sid mga zam ko do pamusuvon itina sedikit sebanyak membantu Diko manataw sitaw dita daw rezeki Diko ataupun abuka uka baginawa Diko mga zam ditit pamusuvon menjadi zon Diko itit pamusuvon mga zam na pamusuvon menaud na pamusuvon sebagai sumber ekonomi Diko semada kecil-kecilan secara besar-besaran komersial Diko jadi itino info atau kudik idalin ko sa YouTube ko
perlu imatan nikaw untuk menambah ilmu pengetahuan nikaw. Jadi rontob no city iti channel video ku iti di YouTube ku iti no sedikit sebanyak membantu dikaw, membantu merangsang ilmu pengetahuan nikaw. Nah iti no golodok it nangawhub kuno imat ikaw ilo nangawhub ko sid saralom, sid soribaw, sid tombol, sid seluruh ditit golodok ko nuhub ko sa kavyay kon sapatan sid ikaw sa kavyay isa-isay it nakimot ataupun nakavi diti video ko. Iti no salah satu rahasia teknik ko saraldam manawad ako da golodok, saraldam manawad ako da pumusuvon, saraldam magama ako da golodok iti mesti proses menguhub diti golodok ko sid saraldam sid luar da golodok wajib dat anuvon ko